Hi. Hello, how you doing? Meie oleme siin hommik varajaselt teel Haapsalu poole. Kell on 11. Valentini päev oli minu jaoks failure, sest et me oleme viimasele Liinaga kogu aeg koos olnud ja mina ei leidnud seda aega, et Liinale mingid kinkid ja Liina tegi seest mulle küll kingi ja kinkis mulle, mis asja? Ma kinkisin Martile viiski klaasi, kus siis käivad siis eraldiseksed kubikud, mis on mõeldud nagu, kes käivad sügav külma, et see pane jääd. Aga see selleks, kohe jõume Haapsalu? Nagu näha, siis toimime pole tulnud sellega, et siin siis kliimas siis korralikult magada. Ja me oleme pidevalt sellised üle väsinud. Kus teil eelmine vlog meeldis? Kus teil üldsegi meie podcast meeldis? Tänaseks on siis kuulatud meie podcasti peale 700 korra. Jaa. See on wow! Mingi 100 kuulame. Ma võtsin ka mingi 80. Maximum. See inforupul on küsitlus, kas te veel tahate kuulda neid? Pange meile SoundCloudis follow, sest te näete, kui me postitame on ju. Jah. Nüüd vaatame, mis seal Haapsalus toimub siis. Siin läheb seal vetsu, aga meie oleme jõudnud siis kohale Haapsalusse. Saime enda asjad üles. Gitarri saime aga lõpuks töötama läbi selle võimenduse, nii et tubioonest. Mina olen natuke nervis, sest et üldjuhul ma väga tihti ei räägi nagu. Ma võin laulda nii palju, kui ma laulan, aga rääkimine minu jaoks publiku ees on kõige hirmsam asja üldse. Nii et mul on hea meel, et Martin mind natuke sellega täna välja aitab siin. 45 minutit hiljem, meie oleme lõpetanud ja kuidas läks? Hästi läks, positiivne. Positiivne. Sa olid juba tagasi, jah? Jaa, ma... Sa sõidad meiega tagasi veel koju, on ju? Sõidan. Sa pead meid hoidma üleval, sest me pole maganud pool õhtu, kui Liina ei üldse hakkama kuidagi moodi oma eluga. Meie oleme nüüd tagasi teel Tallinnasse, Viimsisse. Ja palju aga... selgem on taevas. Kui sa vaatad, sinine peaaegu isegi taevas. Peaaegu sinine. Ei, no seal natukene on ühe koha peal näha sinist taevast. Mis ma siia koha peal öelda tahtsin, oli see tegelikult. Meil on väikene uus formaat tulemas ja järgmise nädala blogis meie vastame viiele küsimusele blogi lõpus, mis tähendab seda, et me ootame teilt, et te kommenteeriksite siia alla erinevad küsimusi, et küsid midagi põnevat, sest et küsimustel on nagu, mis on teie lemmikvärv ja lemmiksöök ja sellistel asjad enam ei vasta. Me ei viitsi isegi nagu reageerida selle peale. Küsige midagi põnevat, mida te tõesti teada tahate. Jeh. Näeme, kui me oleme Viimsis. Viisis tagi teha sellest kaverit või? Mis teed üldse nagu? Mina... Hello there. Ma researchisin meie selle tulevasteks esinemisteks asju sulle. Sa flipid oma juksid kogu aeg. Ma lihtsalt chillin. Rääkige polul oma frillidest lähemalt. Äkki me räägime hoopis sellel vlogil, mis tegelikult toimus eile. Ma ei tea, sina oled siin oma asju ümber tõstunud ja leidnud mingid asju, siis visanud mulle siia. Mina olen lihtsalt vaadanud oma videoid. Eile õhtul siis, kui me tulime koju, me vist ei vloginud on ja? Ei, me kodus ei vloginud, sest me lihtsalt olime nii väsinud. Me olime nii väsinud ja reed oli ja me olime elanud üle oma esimese üks nagu väga produktiivse töönädala, mis tõttu ja Liina kinkis mulle üks viski klaasi. Ma panin selle kohe töösse ja natukene... Kuidas nüüd siis öelda? Tead... Sutsuke palju sai seda joodud. Pea valutab siis nüüd. Ma olen ilmselt vanaks jäänud. Sa natuke selle ma mulletiga meenutad seda Pärnu marandat, nii sa just miljon vaatamist ka täis. Congratulations neile! Happy aasta pealast. Me oleme jõudnud tagasi nüüd ETV Maija, kus siis teemakohane, mis asi meil? Eesti laul. Eesti laul, jah, kohe kontent igalale. Liina, sa pead nüüd ära seletama, miks me üldse, kuidas siin oleme nüüd see kord? Meilis seletab. Me oleme siin... Meie teeme väga hästi, miks... Ennete siis seepäast, et te olete Eurovisiooni fänid ja siis te olete minu tütrega. Jaa. Ja me oleme täna siis lapsehoidjad. Nii nõmeregel on see, et lapse lasta see aasta stuudiosse. Eelmine aasta, ma ei tea see, kas see oli eelmine aasta. No eelmist mind lasti stuudios, järelikult nagu seda reeglit ei olnud eelmine aasta. Igatahes me chillime Sannaga siin ees ja vaatame, mis siin toimuma hakkab. Jah. Nii veider on tagas. Lähme vaatame nüüd, piirume korraks sisse, milline see proov seal välja näeb. Olete ju ikkagi töötate baaris ja meil on tulemas suur ahtekas ja meil oleks väga vaja siin ühte maitsvad alkoholivaba kokteili. Star blogijad on ka kohal või? YouTuberid või? Kõik on olemas jah. Blogger. YouBloggerid. Ei, me oleme interneti loomad, me oleme sisu loojad. Interneti loomad. Sisu loomad. Tuli siia ka, kes ma teen pilti. Tavai. No nii. Palun. Me tegi kulli ka. Tehki mingi kulli ka. Ei! Uaa! Mati! Oota väga! Teeme nüüd ühe sisse. Ühe tavalisega. Kuule, Sanna, räägi nüüd, kas see on kõik see, mis sa kunagi unistasid oled arvanud, et see tele on või on teistmoodi? Ma
sama on, mis ma olen arvanud. Tüke mehan, tükene nagu... Sõnna sai su riske olla seal kui proovi ajal. No siis tal oli kindlasti väga nagu huvitav. Saate kutsi sinna dressarisse minna. Tead, kui siin nagu tagasi olles? Mul tuleb see sama närvilisest tuleb sisse tagasi, mis ma tundsin selle hetkel, kui ma sinuga siin olin nagu nii-öelda siis aasta aega tagasi. Nüüd täpselt tükene, et siukene nagu... Tegelikult ei tohiks olla nüüd kerge ebameeldiv tunne on. Ma olen lihtsalt väga confused hetkel, sest et nii veider on tagasi olla. Küsimus, kuidas on loo ühel autoril olalne? Ilgelt närvis olen. Nagu läks esinema. Ma kõnnin ka seal ju. Tulen sealt ühest ju. Jaa, aga ma võin integrit jäänud. Seda ma ei taht. Aga sa pead üksi kõndima või? Jaa, ma ütlesin üksi kõndima. Ma olen kõige, mida ma teen, sest ma mingi lehvitasin, mis oli mingi... Suurele lavale otse Viimsi keskkooli koolipingist. Tere Liina, kuidas läheb? Abistad ka? Kõik peale sõnse. Mis te arvad, et sa Sanjit ei lähe? Kuule, eks näis, ma ei oska mitte midagi öelda praegu. Kuule, oodan. Kus ma aitsen 10-10? Ma aitsen suht okei. Ainult sa pead selle teelusikaga seda sõma. Kui eelmine podcast oli kogudeda Ameerikas, see on kogudeda Eesti laulult või? Ei ole. Küsimus. Info nupul. Kas sa tahaksite, et me mõnes podcastis räägiksime lähemalt üldse, mis asi oli nagu Eesti laulule või kõik see, mis seal tagamõl kõik kogu toimus? Nagu lühidalt. Ja, ei. Yes, no. Kommenteerige üldse alla, mis me podcastides võiksime rääkida. Ei või? Jah, toi. Miks võib? Kas sa ise arvad, et saad edasi või? Ma arvan, kui siis kõige viimasem. Aga ma ei tea, rap ei ole käinud finaalis eriti. Ma ei tea, mis. Oleks ju aeg, saaks ole. Meie kohad on siis siin. Siin on 1, 2, 3. Ja meie näeme kõike seda siit. Kahjuks ainult, et ma lähen kohe siin sisse. Ma olen enam kui kindlalt, mind visatakse kohe sealt välja. Nüüd ise minna. Ei. Liina kardab täiega. Ma vaatan. Esitavad Elis Pärna ja Kerli Padar. Laul number 5. Tempel. Esitab Indekment. See aasta on ju palju juhkralt tuusam on see aasta see. Kui palju sul seda raha seal sees on? Laul number 6. Sinu, milline teie bigibank on? Minu bigibank on kuskil seal keskel. Aha, ja see on reaalselt raha ka see. Ma tõin kõik oma mündid sinna sisse panin. Et siin on see, et... Oi, ma olen see. Okei, ma olen minu võiks just. Ma ei mõtlesin ära. I'm so sorry. Oi, tervist! No nii. Jälle! Hello! Kuidas sul oli lõpuks siis see viimased päevad seal? Usas või? Jah. Väga mõnus, aga see ajavahe ränk. Täiesti pekkis on, jah? Väga ränk. Kas sa oled aklimatiseerunud või on siiamaani nüüdkene... No eile magasin öösel, esimest korda nüüdke. Väike update ka kiiresti, siit ma tegelikult peaks hakkama siis ütleme nagu 15 minuti pärast. On mul õigus, 15 minuti pärast hakkab live. Otse, ülekanne siis nii-öelda. Ja juba vaikselt kästi kõikidele saali minna. Inimesed kutsutakse sellepärast varem kohale, et nagu teada tuntud ikka, paljud inimesed jäävad hiljaks. Ja siis nad juba, kui need, kes hilinevad, jooksid ka kõigeks ajaks kohale. Ja hoiame üksime kohasti põhjalt, teeme lärmi, näitame ka vaatajatele kõikidele head eeskõju, kuidas kaasa elada ja ma arvan, et tuleb väga, väga, väga tihe saada. Põhiline ongi märksena see, et ikkagi high energy, hoiame üleval kõva aplausi, kõva ruigamist. Noh, kus tunnen? Excited. Excited. High five! Hallo! Kõige ilm pissi paus, jah? Mader! Korras või? Jah! On jah, okei, ruttu vetsus ära. Kas sa jookseb vahepeal, kui laulud lähevad käimas, kõik on mingi trõš? Vetso! Pissile, suur pissile. Kas sa käisid üldsegi vetsel selle aja? Ma olin liiga nõris, ma ei suutud isegi vetsu peale mõelda mitte, nagu ma olin lihtsalt mingi... Minust see läks nii ruttu kogu saeg seal. Kuidas meie eelmine aastal üldse reageerisime, kui me edasi saime? Hääletatud. Mina hääletsin ka ära. Nüüd ainult oodata ja oodata ja vaadata. Exciting. Also, kes siis ei mäleta, Sanna muidu on minu väike sugulane. Sanna on sama vana kui Eesti laul see aasta. Igatahes, nende kiisul on Instagram. Ja followge Muska Meri. Kuid. Vaatame, mitu followeri ma kukku saame. Praegu on 20. Ja minge followge üle on kiisud. Eks ole?
Vaatame, kas mind lastaks üldse ligi kuhugil sinna pole. No, on nüüd ka sad story või? Ei. Ei ole? Ei, kõik hästi. High five, very nice, good job. Mul on siuke pingelangustis, ma olen lihtsalt, oh my god, nagu. Väga, väga hästi läks, ma teadsin, mis sa edasi. Teadsid, jah? Jah, võtsin Karlale väga täpselt enam, et kas oled nüüd valmis, tuleb teie nimi. Ja tuligi, nii et kõik läks väga hästi. Kõik jooksid sealt järgi minema. Paistab, et afterpartit ei tule täna. Ei tule. Küsimus, kas nüüd afterpartit ei tule siis selle pärast või tuleb vingem afterparti? Tuleb, afterparti tuleb, tuleb pre-parti, afterparti ja kolmas afterparti. Ja... Aga järgmine aastu uuesti siis või? Vaatame seda asja. Noh, kuidas sa tunned ennast? Ma lubasin Twitteris, ma võtan selle endale. Aga kes sulle selle valitus andis, Martti Allik? Kui see video saab, kui mitu tuhat laike? See peab saama 50 000 laiki. On minek pekki. Jah, 50. Ja, sest et siis ma olen nõus selle sulle ära andma. Teeme pool, 25 000. Ma ei saa, sest et... Eestis ei ole mitte keegi üle 10 000. Okei, 25, tavai, kui sa ütled nii, siis 25. 25 000, meil pole subscriberitki nii palju. See on nagu 25 000 ja siis ma saan selle endale. Võibolla. Ja loomulikult, te peate 25 000 korda hääletama ka poiste poolt finaalis. No võtta. Parem oleks, eks ole? Tere, imeilusad hommikud! Meie tänane päev, täna on üldse, täna on esmaspäev ja mul on aku kohe otsas siin. Sest et ma ei unustin selle laadi või panna võibolla. Aga mina lähen praegu lauluproovi. Marti tegeleb asjadega. Marti läheb. Kuhu sa lähed üldse täna? Ma lähen tõmustis. Igalil, mina lähen siis täna nüüd vaatama, vestlema selle koha pealt, et äkki ma lähen ühte multifilmi dubleerima. Loodetavasti nad ei lükka meid kohe täna sinna puhti ütled, hei, no ta või, räägime asjad sisse ära ja kõik korras on. Exciting Monday! Kas see ole mitte? Väga, very much exciting. Excitement. Siis ma saadan Marti poodist, et ma tahan pastalt teha pärast. Ma ei suutnud eelnevalt oma siis nüüd seda ärevust edasi ja kanda, sest et natukene hiljaks oli jäämas. Praegust on 3 minutit on aega veel enne, kui me peaksin seal sees olema. Ennem peal veel Liinale helistama. Ja küsime, kuidas ma selle asja parkima panen. Multika dubleerimine on olnud mul üks pikemaid unistus juba päris pikka aega. Igal juhul ma võtan teid sinna kaasa, üritan võimalikult palju näidata, kuigi ma olen viimasel ajal hakanud natuke rohkem, siis nagu olen nüüd kalalhoidlikum, ei lenda igal pool sisse mingi tervist, mina olen siin, mul on kaamera, ma viskan teile kaamera näkku. Niimoodi respekteerin siis teisi. Tere! Tere! Hakkab meil olma või? Kuule, kes see unustas enda laadija maha siis? Sinust valgega puudutab veel ma palun. Aga kas samamoodi siis nagu pikalt, nagu mis värk on? Ei tule me kokku, kui leiame lahti. Mis värk on? Mis värk on? Pa-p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 a, jah. See võttis mul reaalselt 10 minutit, mul öelda, et mulle pool tundi siin. Nii et... Ma läksin üppasingi puuti, siis mul läheb välja siit. Ma tunnen ennast nii jääma mugavalt. Holy shit! Ma ei osa muidu olla praegust. Okei, jah. Ma ei oska midagi öelda. Ma lihtsalt kohe Liinale, ma räägin Liinale, aga ma loodan, et Liina on olemas veel. Ma tahaks väga tegelikult teile öelda, mis nüüdse nagu filmiga tegemist on. Ma andsin algirja selle non-disclosure agreementi. Ma ei räägi enne mitte midagi sellest. Te peate nüüd ootama. Ilmselt mõni vlog hiljem. Ma ei tea, millalgi meil on selle märku anda. See on võibolla tales järgmine aasta. Kes teab, on ju? Ma ei tohi siiasiga öelda, millal ma saan teile märku anda. I'm so excited! Vaata, mis Liina vahepeal teeb siis, miks ta mu kõnedel ei vastana. Mõndi kukku jooksnud, see ei ole üldse okei. Iga tahes. Marti juba pigaetakse ja me tulime lõunale ja... Nõ, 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 nõ. Kiitsi.
lihtsalt ei nagu... Oh my god, I'm so sorry! Lugu siir. Kas sa tegid kontenti ka vähem? Jaa, ma tegin nii palju kontenti. Nonii! 3, 2, 1, 1, 2, 3, jah! Jesus Christ! Mis sa teed siin? Ma lõpetan viimased asju vlogi jaoks. Meie aeg on tegelikult tõmmata otsad kokku. Asjad, mis me soovime, et siit vlogist kaasa võtaksite, on siis nimelt see, et viis küsimust, millele me järgmises vlogis vastame. Lihtsalt olge originaalsed ja mõelge midagi vahvat välja. Uued podcasti teemad, mida te üldse tahaksite, et me räägiksime oma podcastis, sest et seal on meil võimalus või tikkine pikemalt teile midagi rääkida ja lobiseda, nii et kommenteerige need ka alla. Nüüd siis igal esmaspäeval ongi uus podcast laivis, nii et näeme juba järgmisel esmaspäeval. Või siis teisipäeval siin, kui te ei vitsi meid kuulata 40 minutit jutti, nii et... Bye! Ei! Kõrti, ma tulen seda vlogi sisse! Ei, miks?